Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Gaq-eu iqnyir yawqghaq navluf-ur khawf nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. December bala heu lafkhoer, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafle-euq gar tafle-awr nae, ghawqmya gar guiqlanq dawqmaeq maeq-aer yagaq luf mae arlawr. Ghawqmya gar dawqcar car car yagaq luf mae. Khoerlof durni iqnan khawfni tiqpov Jarlif tiqdeuv-anr haw-awr nae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafle-euq garkawv-anr tafle-awr nae, yawnymr nymr laer ghaq yurgeuf kar-euq Heqbyaer sanqbof-anr aqduimaf haw ma. Heqbyaer yawhuiq 2 yawzaq 6-anr aqjox boftaq nga laer aqduimaf gui haw kar-eu. Nawr tsawrhaqzaq-euq gharduq sharnoeq-eu-aq, tsawrhaqzaq aqjeq pyeuf ta. Nawr tsawrhaqzaq-anr hawpir le-euq-aq, tsawrhaqzaq aqjeq pyeuf nga. Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga arlawr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif heu canr hawngae arlawr, aqkaq gar gar gui-aer ngaejawr-aq yawmuiq muiq-aer maqshawr lar nya arlawr. Aerkhawf ma-eu Jarlif teumaf, taq-iq Jarlif teumaf-anr gui ngaejawr-aq cuiv siqlar dzaeq mya arlawr. Ma-eu Jarlif bae haw ngaejawr-aq khaqlaer boftaq nga. Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr yanoeq mawr paq-aer tsawrhaqzaq aqjeq pyeuf ta laer arlawr. Tsawrhaqzaq aqjox ghae mirnae Sanqpaq Miqyaer yahaw yapyav le-euq ta laer heulof-aer aertaq nga arlawr. Yeqsur Kali daefle-euq gar tafler-eu Jarlif dawqkawq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq aqgeu jeq pyeufluf-eu baqdanae, tsawrhaqzaq aqjox daefluf-eu baqdanae, tsawrhaqzaq aqjox pyeufluf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer yanoeq mawr la? Sanqpaq Miqyaer yanoeq keuv la? Sanqpaq Miqyaer yahaw yapyav le ta laer aerkeuv mawf-eu mae arlawr. Aqmeq. Iqnan aqduimaf haiq gar Jarlif-anr hawngae, Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr aqyawf nae baetaq-euq mae arlawr. Aqyawf lafzar nae baetaq-euq mae. Teumirnae aqyawf gaq-eu mae arlawr. Aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu laer aqyawf bae-euq mae arlawr. Aqyawf yawshaef khanqsaer bidov lar-eu laer tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae arlawr. Aerkhawf garkawv ghawqmya jeq baqdanae, naef saqdaq maershuir tawvler-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer ghawq-ir ghae-awr nae ghawqmanrni kaq-ir taq gar yamawr-eu mae arlawr. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaqzaq-anr noeqmawr-eu mae arlawr. Aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaqzaq-anr maqnoeq mawr-aer maqjawr coer-a arlawr. Tsawrhaqzaq aqjeq mirnae pyeuf-eu mirnae Miqyaer yanoeq mawr la laer aertaq nga-eu arlawr. Aqyawf nae baetaq-euq baqdanae, aqyawf gaq-eu baqdanae, aqyawf lafyar baqdanae, aqyawf noeqmawr-eu mae arlawr. Teu-eu baqdanae tiqnan keuvle ngae, aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr tsawrhaqzaq-anr hawle pyavle-euq mae arlawr. Tsawrhaqzaq-anr hawle pyavle laer oe ngae, tsawrhaqzaq deuq aqjox-aer pyeufluf gar yamawr-euq nga. Tsawrhaqzaq deuq saflar paw jawrshar maqdov-a arlawr. Saflar paw guiqlanq maqpyeuf-a arlawr. Saflar paw shaqzanq luf mae arlawr tsawrhaqzaq. Naef saqdaq nae bi paftawf taq-awr nae, naef saqdaq yaqkhav yageuf-eu mae arlawr. Maqteuv dov nya, maqteuv puir nya arlawr. Naef saqdaq nae yawqnan nav khaeq ghaer yadaq yadaq-aer shaq-eu mae arlawr. Teu-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer arlawr, Sanqpaq Yeqsur arlawr, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr noeqmawr-eu-aq, aqyawf nae baetaq-euq gar noeqmawr-eu baqdanae, aqyawf nae baetaq gar ghawqshaq gaq-eu baqdanae noeqmawr-eu pyeuf-eu lof-aer, aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaqzaq deuq naef saqdaq nae khaeq-euq gar, naef saqdaq nae paftawf-awr nae-euq yaqkhav bigeuf taq-euq gar, kakhof-eu gharduq, kadov-eu gharduq, bibuq-ir-eu gharduq, aqyawf hawle pyavle-euq mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae iqnan gar Jarlif-eu canr heulof-aer ghaq bifmawf mya. Jarlif-eu canr heu nae, Sanqpaq Miqyaer tsawrhaq jawrgar oe-awr aqjeq ghae yahaw yapyavle taq. Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqjeq ghae yanoeq mawr taq. Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf nae baetaq-euq mirnae, aqyawf lafyar baqdanae noeqmawr-eu lof-aer, naef saqdaq aqlaf-anr nae shaq-eu zanq-eu maeq-eu shuf-eu nar-eu gawr-eu irshaq shaq-eu ghawqmya jeq-anr nae bibuq ir-eu gharduq, kakhof-eu gharduq, kadov-eu gharduq oe-eu uqtaf, aqyawf nae bae-euq tsawrhaq deuq, aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaqzaq deuq-anr naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae kakhof kadov-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu laer, Sanqpaq Miqyaer aqdui tsawrhaq naeq-aer jawrle-awr nae shaq-eu zanq-eu jeq yadaq-euq mae. Uqshoe-euq Jarlif tanrcanr lafov gui ghae ngaejawr-aq, aqyawf-anr mqtav ghaqkhaer-euq lafov ircuf taqnyir-euq mae laer boftaq gar yamawr mae. Aqyawf nae baetaq-euq mqtav ghaqkhaer-euq lafov khawf heunavni taqnyir-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof gharduq, tsawrhaqzaq-anr kadov gharduq mirtsaq khoertav yaqkhav geufle gar yamawr mae. Sanqpaq Yeqsur yaqkhav geufle-awr nae aqdui-euq gharduq yashaq yayanq-awr, aqdui-anr kadov naeqlaf-euq baqdanae, aqdui gharduq kamr shir-awr nae ghofdaef lar-euq baqdanae, aqdui aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr pyeuflar-awr, Miqyaer-anr naeq-aer tsaqler dzoerler nyalar-awr, yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq mirkhanq-anr jawrler nya-eu gharduq Sanqpaq Miqyaer gar mrnaeq laf-euq mae. Khoernav maqtser, aqdui-anr ciqhuiq ciqgor-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq gar mrle-euq mae. Teumirnae iqnan yagaq-euq aqyuif nyir yawqghaq navluf, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq lof-aer nuima lafkhoer noeqtaq-awr, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, ngamaf-anr shaq-eu zanq-eu nar-eu gawr-eu maeq-eu shuf-eu ghawqmya jeq-anr nae maqaer, naef saqdaq-euq aqlaf mov maqaer, naef saqdaq nae paftawf taq-awr khaeqluf-eu yaqkhav mov maqaer, bibuq-awr kakhof-eu uqtaf, Miqyaer-euq maeqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-eu laer, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu laer, maqbyav zarzir daef-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu laer, kakhof-eu jeq-anr za-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer jalar anrler-awr, maqbyav zarzir bidaef-eu gharduq, maqbyav zarzir jeqbir bi of-eu gharduq, aqdui-anr ciqhuiq ciqgor-awr, aqdui baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur oe-euq mae laer, nuima lafkhoer jantaq-awr nae yawdaef daef kar-eu laer, iqnan muiq-eu Jarlif dawqkawq-anr heugar ghoe-awr nae heulof ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.